Tienes que querer mucho a tu hermano, mi amor. Así tienes que querer a su hermano, mi bebé. Ay, qué alegría ver a mi mamá. Eso es una berraquera, ver a mi mamá. Ay, es que llegó mi mamá, sí. Y al hermanito, vea. Ay, venga, pues que lo toque el hermanito, venga. Tómale foto. Ay, venga, pues. Sí, toma, claro. Venga, pues, amor. Venga, pues, mi bebé, mi muñeco, venga, pues. Ay, sube, pues, sube, mamacito, sube. Ay, sube para ese abrazo, el abrazo de mamá. Ay, sube, patita, bien que usted que me está haciendo doler la espalda. Venga, pues. A ver, mi amor, ya voy para allá también. ¿Cuál es ese? Sube. Ay, se me hizo rico, papachito, rico ese beso. Mira esa bulla, eso de allá. El peso debe ser impresionante, ¿cierto? Sí, pesa 200 y pico kilos más o menos. Sí. ¿Cómo le pareció? Ay, divino espectáculo. Venga, donde el niño, venga de su hermanito.